ជំរាបសួរបងប្អូនជនរួមជាតិយើងទាំងអស់គ្នាសុខសប្បាយជាទេបាទបងយាវសុខសប្បាយទេលោកណៃបាទថ្ងៃនេះអង្គពុទ្ធយើងចង់ជួបបងប្អូនបាទវាខកកាលវេលាបាទ បងប្រុសខាងចកាលើណាតាមការពិតរៀងរាល់ថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃអាទិត្យយើងអត់ចេញទេបាទតែថ្ងៃនេះបាទតាសវណ្ណសុំចេញសូពិសេសបាទជំរាបជូនបងប្អូនជនរួមជាតិ đòi xa tại dương miến qua miến bị xe rồi bỏ ông phụ pra dương chẳng mà chụp bằng ôn khóc bị tùm lọp thông mà đà và học con nát bằng ôn để anh chơi một bị khang mê bồn và khang sọc hẹn khang làm rích và học con sẵn tịp hiếp và ថ្ងៃនេះយើងសង្ឃឹមថាបងប្អូននឹងចូលរួមមកស្ដាប់អង្គពុទ្ធព្រះយើងបានច្រើនណាបាទមានមកពីខាងហូឡង់ណាបាទមានលោកថៅណាថាអត់គុកទេមានខ្សែធំអញ្ចឹងអូខ្សែធំខ្សែតូចអីទៅអូនណាអញដូចជាមិនយល់សោះ ប្រទឿថាងការងាប់ឯងបាទហើយអូថ្ងៃនេះមានបងប្អូនខាងខ្មែរប្រឆាំងចូលច្រើនណាម៉េចដែរចម្លែកដែរទេប្រមាណថ្ងៃនេះមានរឿងគេនិយាយពីតាសវណ្ណហ្នឹងដូចជាច្រើនហ្នឹងមែនទេប្រិយមិត្តចាប់អារម្មណ៍រឿងអីខ្លះ បាទថ្ងៃនេះយើងអត់មានប្រធានបទអីធំដុំទេបាទបាត់មុខពី3ថ្ងៃបាទអ្នកខ្លះខមមិនថានិយាយច្រើនខុសច្រើនគេចោះមិនទៅហៅថាពួកប្រាជ្ញអីណាអ្វីទៅដែលហៅថាពួកប្រាជ្ញ អង្គពុទ្ធប្រាជ្ញរបស់យើងមិនហ៊ានដែលតាំងខ្លួនថាជាអ្នកវិភាកថាជាអ្នកបណ្ឌិតស្អីគេទេណាមិនហ៊ានទេសូម្បីតែកុំថាឡើយដល់ទៅក្នុងនាមជាអ្នកវិភាកសូម្បីតែតាំងខ្លួនជាអ្នកសារព័ត៌មានហ្នឹងក៏ มันเห็นได้บานถมตาดักชมูกเอาคลุนไอ้นั่งท้าอองผูกแผลบ่าจังไงนี่ย่อมประหารเชียมมันเมียนเปลวเวงชงายโดยสับดองตีบ่าให้จังจุมเรียบบองโอนจนรวมเชียด ថ្ងៃនេះយើងមានរឿងតូចតូចបីចង់ជម្រាបបងប្អូនទី1គឺរឿងដែលខ្ញុំបានផុសចេញនៅក្នុងเพจផ្លូវការរបស់ខ្មែរម្ចាស់ស្រុកក៏ដូចជាអាខោនផ្លូវការរបស់ សុវណ្ណខណ្ឌអង្គប្រុសប្រាជ្ញអូខេយើងបានផុសចេញថ្ងៃនេះរឿងទី1គឺរឿងដែលយើងមានកំហុសហ៊ានលាក់បាំងបញ្ជារបស់សម្តេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែន
tam ca bật ca bật sầm lên sai rồi bỏ ăn phục ra dương pi và sự bài giòn cứ chia bằng chia toàn rồi bỏ sầm đánh như vô mặt trời bằng chia trắng từ sở thàn ý hai có ban bằng chia trắng bốc account telegram to khluôn របស់ អង្គ ពុក ប្រាជ្ញ ដែរ ក៏ ប៉ុន្តែ ដោយ សារ តែ អង្គ ពុក ប្រាជ្ញ របស់ យើង និយាយ ដោយ ស្មោះ ត្រង់ គឺ ចង់ ការពារ កិត្តិយស ខ្លួន ឯង ខ្លាំង ពេក ស្រឡាញ់ មុខ មាត់ ខ្លួន ឯង ខ្លាំង ពេក ទើប បាន សាង កំហុស មួយ នេះ ឡើង ស្ដាប់ តាន់ ដែរ ទេ បងប្អូន ខ្ញុំ បាន live តាម LAN ការ២ ព្រឹក មិញ និង បាន voice ជា សំឡេង 3 clip ខ្លីៗ ហើយ ឲ្យ ក្មួយ មេង បង្ហោះ ចេញ តាម ប្រព័ន្ធ YouTube ថា អង្គ ពុក ប្រាជ្ញ របស់ យើង មិន បាន ត្រូវ សម្ដេច នាយក រដ្ឋ មន្ត្រី ហ៊ុន សែន លោក បញ្ជា ឲ្យ បិទ ការ ផ្សាយ តាម វិទ្យុ បាយ័ន ទេ នេះ គឺ ជា ចេតនា លាក់ បាំង ការ ពិត តែ តា សវណ្ណ ទោះ ជា យ៉ាង ណា ថ្ងៃ នេះ នៅ តែ និយាយ ការ ពិត ចូល ថា ដើរ តួ ជា អ្នក និយាយ ពិត និយាយ ត្រង់ ដូច្នេះ ជៀស មិន ផុត ពី នៅ តែ ត្រូវ តែ និយាយ ពិត ត្រង់ ប្រាប់ ប្រិយ មិត្ត ការ ពិត គឺ យ៉ាង ណា ការ ពិត គឺ សម្ដេច នាយក រដ្ឋ មន្ត្រី ហ៊ុន សែន លោក បាន បញ្ជា ឲ្យ បិទ សំឡេង ផ្សាយ របស់ អង្គ ពុក ប្រាជ្ញ ពី វិទ្យុ បាយ័ន ពិត ប្រកប 100% នេះ គឺ ជា រឿង ពិត ចឹង ហើយ បាន ជា យើង ចេញ សេចក្តី ថ្លែង ការ សុំ ទោស ត្រង់ ទៅ សម្ដេច នាយក ក៏ ដូច ជា សុំ ទោស ទៅ នាយិកា វិទ្យុ បាយ័ន ដោយ សារ តែ អង្គ ពុក ប្រាជ្ញ របស់ យើង កុហក មាន ចេតនា កុហក ប្រិយ មិត្ត គោល ដៅ តែ ម្យ៉ាង គត់ គឺ មិន ចង់ ឲ្យ សត្រូវ មើល ងាយ សម្លេង របស់ អង្គ ពុក ប្រាជ្ញ រឿង តែ ប៉ុណ្្នឹង ទេ ដោយ សារ តែ តា សវណ្ណ នេះ ជា មនុស្ស បតិជន ធម្មតា យ៉ាង ណា មិញ តែង គិត ពី ផល ប្រយោជន៍ និង មុខ មាត់ របស់ ខ្លួន ក៏ ដូច ជា មុខ មាត់ របស់ សំឡេង អង្គ ប្រុក ប្រាជ្ញ បង ប្អូន ខ្ញុំ និយាយ ប៉ុណ្្នេះ យល់ ដែរ ទេ យល់ ពី បេះ ដូង របស់ អង្គ ប្រុក ប្រាជ្ញ ហើយ ឬ នៅ បើ យល់ បងប្អូន គ្រាន់ តែ comment ថា យល់ ហេតុ អី បាន ជា អង្គ ពុក ប្រាជ្ញ យើង កុហក បងប្អូន ហេតុ អី ពី ព្រោះ មាន បងប្អូន ជា ច្រើន តែង តែ គិត ថា នៅ ពី ក្រោយ ខ្នង តា សវណ្ណ គឺ មាន សម្ដេច នាយក រដ្ឋ មន្ត្រី ហ៊ុន សែន ចាំ ការ ពារ ជា យន្ត ដ៏ ធំ មួយ សម្រាប់ ការ ពារ ដល់ នីតិ អង្គ ពុក ប្រាជ្ញ យើង ពី ព្រោះ ជា ញឹក ញយ ដង ហើយ ដែល សម្ដេច នាយក លោក ផ្ដល់ កិត្តិយស លើក ឈ្មោះ តា សវណ្ណ នេះ នៅ កណ្ដាល ចំណោម ជា សាធារណៈ ល្បី ពាស ពេញ ពិភព លោក អញ្ចឹង ហើយ បុគ្គល តា សវណ្ណ នេះ ពុល នឹង ស្ដាប់ តោះ នេះ ពុល នឹង ការ លើក តម្កើង នោះ ក៏ គិត ថា មិន ចង់ ឲ្យ បងប្អូន ទាំង អស់ គ្នា មើល ថោក មើល ស្រាល មក នីតិ អង្គ ពុក ប្រាជ្ញ យល់ ដែរ ទេ ការ ធ្វើ សង្គ្រាម នៅ លើ សមរ ភូមិ ជា ធម្មតា មេ ទ័ព ដែល ឆ្លាត ខ្ញុំ ធ្លាប់ អាន
chấm thọ ban tư sản na rin sâu sắc xa âm pi đầm ra pi chế sầm kìm rư co đầm ra sam cốc ở bó chân kế ban bà đau mê tốp mình trâu bằng hang chấm nốt sau ở bó mê tốp ai sẽ trâu đăng thị chân hai tư ta sẽ vắn năng bà thôi cả họ bọn phôn cái đó bây giờ có họ từ vì mình có bay chỉ môi năng sắm bánh chỉ nhẹ là bọc luôn bị pro ấy dương ban khơi nó không sống cùng Facebook cái bây để bắt sầm lên ông pro prà dương trên pi và sự bộ bài giòn đỏ miên và chia prà dịp hiệp dương ban khơi đồng cơ chỉ trang các ba ngớp lang giang rồi nhung nó không sống cùng Facebook cả đôi chia nơi tám group telegram chẳng lại kỳ strike kỳ strike ta chơi vô ta sẽ văn para chơi hỏi nè khá tiết kỳ strike ta a sẽ văn ngay đi mình phát bị cục tì miễn rương ấy bác bò đó sống đại như vô rừng mua cả miền rừng ấy bắt bò đó và tê chết chạy trên mặt hàng bán chỉ bắt sống đại như vô bắt sầm lên sai rồi bó ông tổ prai nếu chỉ rừng mùi chẳng hai bán chia ông tổ prai rồi bỏ dương chăm bạch từ sông tố đó là vô rằng trấy sống đại như vô có đôi chỉ sông tố to mà hai chân chẳng ốc tu chẳng phải tê hai sông chùm riêp ca bất phải áp bọn phá ôn thá ca bất xâm lên mình áo xài nơi tam vật sụ cứ chia sạch cái đấy xâm ra chất rồi bỏ xâm đánh như dụ bất bạc cọt mẹ ai mù là hết giang na giang na bọn phá ôn ai khó từ xua xâm đánh như dụ luôn ai cho giống có ớt đăng đại nhưng mà đăng thì này bọn phá ôn đại school miền xa thì dạ xu ta khang bà yon xu ta ấy tới cái lô kỳ đăng thà hạt ấy ban chỉ nơi sóc sóc bắt sầm lên rồi bắt ta sầm ván pí rồi lộp sai đồng biên bà chia bà dịp hiếp rồi bắt bà xúc bà yon bà nghĩ chưa tầm nắng tìm mùi hai khăn ông đi đại trong trong chuẩn bị bong bong tha vía chia cầm hốc vía chia cầm hốc đại ta sẽ văn lẽ liêm chỉ môi nằm bảy vật câu đau tay mà già xong mà chia sai là bong bong thương rung chia à chia sai hay à chia sai tiệt vô nhiệt việc lịch sập làm ra bị chơi sừng kềm bé đại dương nơi ẩn cối lược non xe tu bay về dương trâu được buộc uất chim cả dương trâu băng lép chim mình ao sợ trâu đăng thả dương cầm bông tai rôn rồi buộc tiền hết ấy ti mui đòi xa tay sầm lên ông pro prai cứ chia sầm lên đây bật dứt chỉ mui năng buộc bật chặn men đại thì xâm lên ông pro prai có bất men tại vì tội tai kh miên tu nỉ tì kh miên tầm nay nhà vậy nó không sập cùng đi tại tu giang na có ban tự tu qua bị bong bồn chôn rum chết mà tu ta đại lắm nè để mơ dư năng ta đại lắm ai ta bảo man nè năng thì để còn tro năng đâu đi gì ở cả bất tay việc kh miên phải giao ở vậy na na thì tại vì con tại ban bằng pê ở rộng bằng bồn dương mà chùm nuôn để vụ chút nâng ăn bộ phải rộp cho năm mà hỏi có chết tại trong tiêm ti ai ta sẽ văn nâng công chúc chia phải xe cả sông tô bây giờ mật tam vật xúc call mô su hạt Paul hạt ấy ban chê xâm lấy bu bạch tờ nà
Mình thôi thì cá thơ sang khí liếm chất xa chạm bạch đại chông trái tay chung cá không miên chết tà nà nì dây đợt trăng cứ không miên chết tà nà lẹ liêm mẹn cô đau bất bạc cắt rồi bỏ ta sợ vạn còn tại trong thai rẻ xa mục mọt nâng ất tì bố rồi bỏ ông bốc bài tay bà nọc bởi vì bố bố khám măng nây sẵn tì phiếp bố á chạy vùng vinh chết nâng ai kêu bà tì mục xa nhà đó thông mộng phật cứ việc vay các bà ta sợ vạn vì trong bầm bắt xâm lên ông bốc bài chia chiêng mà bắt xâm lấy nhà vay thằng ốc men rồi mình men chừng này mà xong giờ bỏ bệnh mình bắt rồi mình bệnh rồi tiền các ba là à xi măng mà ngay bị đẩy bòn thứ mấy ai ta sẽ bán đấy chúc bỏ à cả ra. Rương của họ là bỏ vì, rương bọc pra là bỏ vì. À xôn ra cái đây, à long cái đây. Bà bọn sắp xài nơi, bà tế kê đi giá, chiếc bì xe à gì xảy ra. Vì sợ bái chất á, bà sân chị bắt múc ta sợ ván bì bì phúc bọn đồng yên, bì bì phúc sắp xài đi. Mên đại tì. Anh đang dương này dễ cả bật. Xong giờ bỏ bây mất mà nét ta mà mặt mên rưu mùi có mình mên đôi chân này hơi bạn chỉ có nhóm sốc chất có họ bọn bọn thá xâm đạch này dụ lúc ắt bàn bắt xâm lên dương thì chân vì chỉ cầm hộp mùi chân dương xâm tục rương tì pì. Rương tí pi có chỉ rương môi à chết tà na thế rương đục mình men chỉ chết tà na rồi bó ta sẽ hoàn đạo cứ rương ấy cứ rương đại ta sẽ hoàn nó để dây tăng thì ngay đập bầm bay chẳng hề mệt ông cha mình bà ông miên để dây cả nóng ông lược tất chất ai cơ xuống giúp để thua, quam trô. Ai cơ xuống giúp để thua. Thưa ca bao sầm áp. Phiếp ảnh giúp để thua nó không sầm cùng. Đảm bây ai vì tùm liên nó ca có xe. Cái đây rộp mơn, cái đây không bảo bọn tỏ là ca. Trái đoàn ấy bê nụ, ông bố bà cho bà dương bàn lược. Mua lục bà ôn kỳ tách. Thà tư chía, bà thiên này kẻ nạ mê thủy, tam ca bất, cứ chia cầm hậu hạ trên tà nà. Đòi xa tại ta sẽ văn nì, vì nơi đất nam thà kỳ tách, đến cứ chia bà thiên kẻ nạ mê thủy. Ất bàn đăng tha lục bà ôn kỳ tách nâng lục bàn chọc ả nạc, chia bà thiên kẻ nạ mê thủy tê. Hãy không có bàn khó tư. Xong tốt quá hát này phụ tòa, bọn đang thơ lì khách. Anh đang lì khách tìm bì. Xong tốt đòi trắng hay xong tốt đòi xa ma chất. Xa ma chì ca, này krom mê thì vi, xa ma chất. Rồi bọn xa mạch này vô rắc tòa mà trái hôn sàn. Đại đất nôm đòi lục bôn kì tạch phong. Bà mẹ xong tốt ta. Ta lục bồn kỳ tạch mà nhạc đê, kỳ ta xông tố tố. Đói xa bê nụ dương bàn chốp nụ kìa môi thảm, miên mê thì vi môi chùm nuồn. Dốc à chíp mê thì vi rồi bọc luôn, thơ chia chùm nuồn nấy. Này cái đây. Mình thật ọ tên á, miên mê thì vi kê là ọ. Nâng miên mê thì vi mà chùm nuồn, vi ạc khoác. Cả nông dương bàn lường chân, hướng năng, lỡ ní dương cọc bàn.
ទូរស័ព្ទផ្ទាល់ជួបហើយរឿងនេះតាមការពិតអង្គលោកប្រាជ្ញអត់ដឹងខ្លួនទេជម្រាបបងប្អូនដោយត្រង់សូមអរគុណនិងសូមអរប្រគុណចំពោះសម្តេចនាយកការពិតសម្តេចនាយកលោកបានខលមកប្រាប់ត្រង់តែម្ដងថាសវណ្ណឯងខុសហើយ សម្រាប់ឯងលើកចំឈ្មោះគីតិច្ចគឺខុសហើយខ្ញុំថាខ្ញុំអត់ដែលដឹងរឿងនេះសោះសម្តេចតវ៉ាមួយលោកទៀតណាវាឆ្ងាញ់បើកឡានបដាស្ដាប់ទូរស័ព្ទរបស់សម្តេចនាយកបដាហើយថ្លើមធំហ៊ានតវ៉ាជាមួយលោកទៀតថាទេសម្តេចខ្ញុំអត់ដែលមានរឿងអីទៅប៉ះពាល់ជាមួយនឹងលោកប្អូនគីតិច្ចសោះណែវាយ៉ាហើយតាមការពិត មានមែនអាវាចង់អាចេតនាលើកច្រឡំឈ្មោះទៀតផងនេះហ្នឹងជាកំហុសទី2តាមការពិតនោះប្រធានឯកគណៈមេធាវីនោះឈ្មោះផ្សេងទេខ្ញុំអត់ឥឡូវមកទល់នឹងម៉ោងហ្នឹងខ្ញុំចាំឈ្មោះប្រធានគណៈមេធាវីហ្នឹងអត់បានផងព្រោះមិនបានចាប់អារម្មណ៍រឿងហ្នឹងទេវានៅអាវាដិតដាមនៅក្នុង អារម្មណ៍របស់យើងយូរឆ្នាំមកហើយណាមួយស្គាល់ច្បាស់ជាងគេគឺគីតិច្ចទាំងបងដល់អញ្ចឹងណាអាមាត់ហ្នឹងវាទៅប្រយដល់អារម្មណ៍ប៉ះពាល់ដល់ទឹកចិត្តរបស់បងប្អូនឬថាជាង60នាក់ឯណោះដែលសម្តេចនាយកលោកជឿរឹះ ធ្វើជាក្រុមមេធាវីស្ម័គ្រចិត្តជួយប្រជាពលរដ្ឋដោយមិនយកប្រាក់កម្រៃអញ្ចឹងសូមជម្រាបបងប្អូនផងថាឱកាសនេះយើងក៏មានការផ្ដាំផ្ញើតាមរយៈលោកប្អូនគីតិច្ចក្រោយពេលដែលខ្ញុំបាទបានខលទៅសុំទោសលោកហើយលោកយល់លោកថាបងឯងច្រឡំតាមងបងឯងប្រកាសជាច្រឡំហើយ ច្រឡំមែនលោកប្អូនគីតិច្ចបានផ្ដាំផ្ញើតាមរយៈតាសវណ្ណនេះជូនដល់បងប្អូនជនរួមជាតិជាពិសេសស្ត្រីក្រីក្រជាស្ត្រីក្រីក្រដែលរងភៀសអយុធធម៌ត្រូវការមេធាវី បើថាខលទៅលោកមិនស្គាល់លោកគីតិច្ចទេខលមកតាសវណ្ណមកឬក៏ឆាតតាមភេតាសវណ្ណមកអង្គពុកប្រាជ្ញយើងក៏ផ្ដាំអញ្ចឹងហើយចាំឲ្យតាសវណ្ណហ្នឹងបញ្ជូនឈ្មោះបងប្អូនទីតាំងលំនៅឋាននៅកន្លែងណាកន្លែងណាក្រុមមេធាវីរបស់លោកប្អូនគីតិច្ចហ្នឹងនឹងទៅដល់ផ្ទះបងប្អូនទៀតណែវាលយហែ បាញ់ទីតាំងមកថាបងប្អូនរងគ្រោះព្រោះត្រូវការមេធាវីអត់មានលុយជួលមេធាវីណែយើងបានចំណេញកន្លែងហ្នឹងមួយដែរហើយនិយាយដោយការពិតទៅរឿងនេះមានច្រើនខលមកតាសវណ្ណនេះមានច្រើនណាស់រឿងបញ្ហានេះតែកន្លងមកអង្គពុកប្រាជ្ញរបស់យើងតែងបដិសេធណាបងប្អូនជនរួមជាតិ អង្គប្រុសប្រាជ្ញតែងបដិសេធថាម៉េចហើយសំបតើពូមីងហើយអង្គប្រុសប្រាជ្ញមិនមែនជាតឡាការទេមិនមែនជាសមត្ថកិច្ចខាងនឹងទេណាអញ្ជើញទៅខាងពីគ្រោះយោបល់ឬមួយក៏អញ្ជើញទៅខាងរោមេធាវីលោកគីតិច្ចទៅឥឡូវនេះខ្ញុំបាទវាមិនដឹងថាភ្លេចសួរទៅទៀត มันดังท่าตาลูกกีตัดมันดังเจียกอดบานเมือได้อดเดบอกบานเมือได้ช่วยคอมมันเลขตู้สับดักนักน้องอังผูกแพร่หมอแพร่ท้าบ่อยจังปึงแปะเมธวีหรือบอกกรมสมัครจัดหรือบอกสำนักนายกรัฐมนตรีฮุนเซนได้มันกึดพลายแต่กู้ก็ใบคอตะเลขนาคละอืมผัวปะเชียปรัดกอดอัดดังเลข สมัยจากขยมนั้นก็มันดังแน่แล้วเนี่ยบ่าให้เรื่องที่ใบ
Rương tí bay cứ rương. Ông phụ phái là bỏ dương ban sầm rách chất. Thưa ca xong tô chia phá ca. Chẳng phô sầm rách xong là dục chẳng phí cả nặng. Rùm tèng, bè xong. Tu tèng bà tê. Chẳng phô át tà bọt. Đại là sao xây lành. Đại phiếp là ngôn khai rồi bỏ ta sở văn. Chạy tôn tờ nâng. Phật thiên là bọt. Đại chân áo sắc. Bỏ buôn lúc ấy sắc. Cái đó mà dụ hai sắp bỏ mùi cho năm mà thua chiêng sầm nọ. Phá nhà hà ní chạy đàm rường. Phá nhà hà ní tướp chỉ rường thông. Hai ở vậy đại dương chân. Rốt giúp thì thôi ai khuôn anh. Rư có chăng từ sao xong ai khang ở đây nè lục bộ ôn sốc tu. Chỉ đam lạc. Khang rít bằng đất sập phía chỉ đam lạc. Chưa rốt giúp thì thôi. Thả ta nụ chia sầm nua sầm năng ấy nâng cứ ta xong rùm lia cháu thằng ọ. Xong rùm lia cháu thằng ọ hay xong. Dương ban thôi lì khách. Hỏi còn tha vì mình toàn đòi xa ta sử văn ấy, vì ở chế vay computer. Chẳng hỏi nào mới bị dục hỏi. Ở thằng ấy ai đi. Ông phụ phải cho bà dưỡng. Nâng từ chùa khám ên. Ở kì vì ạ tập bọt mối hay cho hạt tờ lệ kha trong trời. Ở chế phơ cá hay dừng bằng khóc lực nông Facebook. Đồng bấy xong tô. Xong lại xong. Chọc. Tăng ốc tới cứ bày rường. Khá nông bê mùi tháng ngày mùi lần nhịp đi. Khá nông rỉ dạ bê bà hai là chìa mùi màu. Ông bố bà cho bà dương xâm ra chất. Bạn. Bọn đào thuốc thà kê miên bằng hoa bằng chi chú mô mê tử vi bà thêm vô lô bọn. Lọt nha, bà chẳng bằng ổn, cua riêng, riêu rộp, lệch, mê thử ví. Đại xe mạng chất là bà xâm đạch những dụ nút đói khuôn ai tử nha. Ông bố phê ạch ạch qua lệch đi. Xong tô. Ní. Ní cư chỉ rương đại ông bố phê ạch là bà dưỡng. Chẳng lang bà chúc bằng ổn, khăn ông thằng ấy đi. Ta à dục bà màn hai bà phòng. Lục ná xua mạnh mạnh. Lục sai đùm á. Lục sai đùm xua thà ta à dục bà màn hai chân năm đi. Ta à dục hốc sập bàm chân năm hai nà cháu. Sở xê đó. Anh chân năm. Bọn bôn chui sở xê. Chui sở xê lê hốc sập bàm chân năm. Nây à dục ta sở văn. Ta sở văn. Các ngày tìm mà phây khai mê xa. Chân năm mùi bọn bùm buôn rôi hà sập răm à cháu. Anh thật xế đó. Chân anh vô hà sập răm. Né. Hãy vô một đoạn chân năm bì bọn đến tới khơi nhà dục ta sập văn này cứ hốc sập răm chân năm. Ngày đi, nhóm miên đầm lăng ai cả chân mùi tiết. Chẳng chùm riêng bằng ôn chân rùm chiệt thả. Tam ca bất mùi để dẹn đi. Và hai chia mùi khai mà hỏi. Và hai chia mùi khai mà hỏi. Rương đi mình cố bạp bằng ôn. Tại bao mình bạp mình bàn. Cứ sốc cập hiếp rồi bác ta sẽ văn ắt ẩm nói party. Tại mình mến cứ rương cưỡng khá đông đó thân nặng ngọp ấy. Cứ rương anh chàng thông minh. Chương thông minh giờ bó ta sẽ văn miên rông rồi bố chia tổng ngôn rồi hốt đó cất túc vào bên trong cho cơ. Bốn đồ bốn trong kết tha vì con ta chỉ rương hai ấm anh chàng thông minh thông mà ra cái chết tử liệt thân nằm. Tam ca bật rô ca chanh sổ mà đoan na cả đời. Bọn bốn chân rùm chiến. Cứ khinh nhóm bằng khom chất bẹt thông minh nè. Bằng bốn. Ấy lớn đi, cứ ta sẽ bán bẹt lên bàn thôi.
ngày này chư thỏa mặt bàn thì này dễ trang cổ hộp thông mình nè khơi thế bằng bọn khơi thế chết mười khai mà hỏi đại ta sẽ bán trom chênh lai sâu bẹ thông minh như chôl viết từ con cho mỗi nàng tục nay anh trai anh thông minh như bọn ta sẽ bán này dễ bà đá sót tập này bà đá chứ nè chư môi trầm hiên rồi hốt tại đó chư pi nâng tới là hốt đó đang đang có cục lang hâm côn cái đảo tại hai pho đòi xa ấy đòi xa khan mình bàn tam ca bật bần là dây âm pi sốc cập phía bật ta sầu vàng mình ẩm nói pho thì phải bong bóng ra nhóm chư thế ta trong phần nhóm phần đam bay ấy ha à, bong bóng chưa ấy ni chỉ thâm minh ta sao vậy tay việc tục nơi trường thâm minh nông hay những thòm dây bẹ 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 dây hai mọt cứ bị chư tại sao mặt đang thơm mày ta lấy chùm biệt bong bóng thoảng tha xong bê bong bóng phía ba mà là dẹp mặt đang chia tao về say tê tam ca bất phận mạnh đang trời trời tập bê thôi ta phải thở chung và niên tim bốn nó tao cập bột cả tao tao khán bàn tập bê tiên bong bóng đấy trời ơi lo hơi nào ổn này nè nghe à quân này nè thằng binh ta sẽ bán này nè tại bẹ tơ vi chư tại bao mình bẹ vì à có mơ lại giằng mấy ở thằng binh lại chọc liêm trong đó thằng binh đang plọc hô bài đê mà phải buôn mong lên mà phải buôn mong trong đó thâm trong đó là hốt là xa là trong miền ca chư chạp tại bà tờ bê vẹt cắt trời trái bê bị lia du bê tờ bay chênh bị bây mệt là ai chôm thơ bệnh hả à? Ai chôm thơ mệnh vì bông à lâu nâng có ạc đăng luôn ai giặc luôn ai thở tơ bê nâng đăng đăng cái tham mà hai rít chương thông bình cầm đăng đó là thòm bạn có hai mốt ôi bình điên tim buồn bầm plư plương pơl tù sắp mơ con anh chui mơ mơ thông bình ba tới mơ bị thay cái chư mẹ do tu sắp thọt mò bạn khứng tu nơi chương thông bình đẹp bóng bố này bên đường ấy thở dễ vậy miễn là bà đăng ngày nâng cơ lên tay trong chỉ biết bong bồn bà đăng hỏi xong còn may từ lơ lương say say chưa tại sao à đây phía ba thằng mình chi hỏi sa hỏi lo hỏi xong thằng châu mò bà lộc rong sờ mò phô mình mà đoàn tiền trong ba sân nhà chúng mới bong bóng thả mày lúc ra chỉ bất trong sải trong âm nhạc prai po tế bạch hạt trong đầm mình men trong mình đầm thì tham miên một trái không chua là tha bị bá chi chán cái ắt sợ bài chất cho mỗi năng sầm lên là bỏ ta sợ bản thì ta sở văn thì dễ bất thì dễ trọng bọn phụ ôn trong sạp ta sở văn bọn phụ ôn trong sạp ăn phụ bạch có bố tại ăn phụ bạch chỉ cần bị thi mùi đầm miễn hai phần đầm miễn hai phần hiên si hiên sọ
nơi tay bàn tỏ nơi tay bàn tỏ tục tôi chỉ môi năng sạch tơ bị hàng cài bạch hạt ta sẽ bán nơi tay ca bìa sầm đánh như rầm tay hôn sàn đó đại tôi chỉ miên bố à ôi à hãy ôi dầm mạch ôi tay anh ạc vọt chỉ vất ta sẽ bán với học sập phẩm cho năm ai giúp về anh chiếc ơi ta sẽ bán được thiệt ơi ta sẽ bán sạp sai sập phẩm môi cho năm ấy sạp khăn ông sẽ mò là phùm ẩm lông cho năm chất cốt bạn ai chẳng ta sẽ bán học sập phẩm cho năm chở anh chiếc ơi ta sẽ bán bạn nè sạp tư còn mình cái mẹ ở cha thì ở sạp đại thì cầm tha slap cầm tha cho cục cho chụp bạc sầm mắng thâm mà đá bôi chlòng cắt hai lo hai lo hai tại ngày đi ngày đi còn tại trong đôi chỉ trong chùm riệp lia chia bằng đó hạ sòn bị bom ổn mưa thì dẹt viện đôi chỉ chạy đòn chẳng ai miễn nẹ sợ bài chết nâng đẹp khá anh đất ta sẽ vắng trong ban ai ta sẽ vắng cầm đo thì gì tam cặp vật miên rương trao nát ngay đi rương covid có viên bị bọt trở lại rương nợ khăn nông sẵn công dương có miên phá nhà trở lại rương bố à chẳng rãi nợ cao bật tế có trao nát ngay nâng trao nát si mang nâng có việc sạch máu vì dục vẻ ăn máu có sầm bảo ông đây tại dương khi miên ọc ca sầm bảo bỏ sạch đi ok đòi xài đòi xa bê bê lìa bong bồn bong bồn chui mơ comment ngay đi miên comment nét đại bọn ai ta sẽ vắn ngọp nét để bọn ai ta sẽ vắn bắt múc bị hút sắp xài đi chả nè men rư men nè bằng bói mớ men nè mơ là su bình tịch su bình tịch nóng chậm nào bong ôn chân rum chiết tặng ốc này ngày nay á account ta sẽ bán tem bà man ăn xe tặng ốc trong ăn xe đấy bằng bột sẽ bật tu sạp cho tặng ốc trong mình xây xe luôn này buộc trong mình trong bằng can khe bằng can khui xây đi không biết chăm bách sầm rắp bà để man khe mình khe ấy trong mình khoan đấy khiom kron tại trong chấm riệp xua bong ôn mà vẽ sân khiom khơi cầm anh chờ đợi nước ta đái thế đã chôn mơ ta thập vạn khiom yul à lấy xong xua sân ta miên nẹt thay mây và mà nẹt xong cầm anh để mùi nẹt đây mà đây chỗ sắp ta thập vạn xong xong mê ta cầm anh để mùi ออกกุนนะในตีอังโปรไพร์คานซัวสมโนในยูเปกหาอะไรสมจังดันสมปนังบานอักประยมมัดได้จ้ากรันไตกับบันท้าอยู่อ้อยอยู่ชนะไม่แต่เนี่ยได้เหมือนได้เมื่อตาสวรรค์ซอกกรันไตกับมันเล็กมวยดำใบมันแจ้ทานนี่cứ chỉ lướt đầm bôn bằng ốc đại mốt ông quý sắp ta sợ vặt trong khơi kia chê lục trái chim trong khơi trong khơi mình mến trong mình khơi thế phân hệ trong miền thông minh ta sợ vặt bạc mền tại phân hệ ta sợ vặt nơi ở toàn khóa nở lòi thế phân hệ ta sợ vặt nơi ai mơ khơi xong nê chê rồi bọc mùi mùi bọn bồn chân rùm chết khang và chẳng ได้ยิ่งอ่านแรงสิผู้ไอ้จังพลัดโด
Bộ anh trong ao thì anh ngọt, anh chia cho. Mà đón tiệt, bóng ôn. Đây mình đây mơ ăn tu prai sao hay thằng anh đi plot ấy. Bạn chỉ bò chỗ mơ nó xong khẩm bắn lệch mùi. Ấy nè chá, coi là giả xê tha. Ô dù ai, bóng bọn họ cần nè tha. Every day, nè khla tha. Dù hai, mật cha, dù hai ở cùng. À lấy xong xua xong nua thì bì. Dương tam prát tỷ ca thamay thamay ni. Đại tạ tôn cho môi nàng ta sở ván tư nâng prát sọng. Xong xong xua môi xong nua, đại cun thẳng lại. Khá nông chầm nông chiêng bì bò nẹ ni. Ta miên prát sọng quần màn ọng. Xong mê ta, kron ta, khẩm mân tha, ạ bu chia bà xong, có bây ta, kom mò luôn mư, ông trụ bà rạch. Kom prao bị luôn. Khóc nâng, bút ta vì nây hai. Khóc nâng xong vì nây hai. Mê đại tì, bất mên tại ta sẽ bắn mân thlop bu riêng. Giang hỏi nà, có ta sẽ vắn đi. Chết đắng cho bắp, rồi bỏ, rồi xong khả đại. Bị bố khả nhóm bán khơi, để con khả. Lô miên xong để ca thá. Thuộc lụt mượn, ông bố bạch, lụt sạp, ông bố bạch. Ấy lời đi, cả ná xua trọng. Miên bọn mạng ông, đã cầm bung tế. Sắp ông bụng bài. Còn tay cầm mân tha, à thơm à. Cả ná kết tha, miên bè xong chứ ra hơn. Đây cầm bụng tay mơ ông bụng bài. Xong miên sẽ cái đây khá hàn lớn. Xong. Đạch hạt, thơm miên biết thả lùi. Mên đại thịt. Bao mình khma tê và đà có cua có bay khắp bạc luôn này. Khiom tam sầm lăng mớ. Khiom tam sầm lăng mớ. Mình toàn khơi miên cầm mắn nam mối. Đại cầm mắn tha à thơm à cầm bông tê mớ tê. Rưu mối có khiom mơ rùm lông chẳng nào. Chúng còn ta chẳng đăng thế nà, để con miên chết tà nà ấy. Sẽ thế nà, cứ bảo sân chía. Miên bà xong. Cầm bung tay tu sân nà. Cầm bung tay tốt. Rư có cầm bung tay giang nà lúc. Nó, ly ly. Vì nghe sư lăng ta sẽ văn đi. Chúng riêng xua rư có. Cua xong cho môi nắng để côn tập văn ta. Mánh khơi mỏ ngạc. À thơm à. Để côn đại cho mô thả li li. Tế để côn khẩm mắn thả à thơm à. Ở cột tư khơi tay mùi ong cột. Ong đột tầy. Mình hiến. Mình hiến rưu mùi cọc của họ. Cả họ cả na ở đây thế nè. Cả họ. Cả họ luôn anh. Anh đang bắt cắt dây vi bộ rồi. Khó năng xong về nấy, khó năng bốt về nấy rồi. Bè xong. Có bây pra à khó bất, rút bất. Mình trâu pra à khó khlai khlai, dốt một pra đi. Men rưu mình men. Chỉ đấy chẳng dây rừng ta sang lên Facebook ấy nè. Ở miền bạc bò lý xa xa này tía đấy dây kia này hỏi. Bố mánh nhắc hơi miền. Nó. Lúc chán ra ta nặng. Nè. Để con chán ra ta nặng. À thơm à. Ô bà con đi con. Hay để con cung nâu bọt ná. Hay nâu khai khăn nạ đây. Nè. Đó tư khẩm mân chẳng báo. Cả ná miền ca cua xong tư vinh.
hay đó để con ăn cả mần máu cả ná chết là tàu á pạt na pạt đấy chụp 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 à thma mùi tia là chụp chụp ló một nút à thma mà nụ lo anh ơi lo mà nụ lố đã account tham mà nụ lo hay sợ xe à thma cả na ăn chưa thì con này bị bố đại quân xò xê bị ạt ma nâng rô ba đại quân chỉ xong bền có bay chế xò xê bị ạt ma cái biển rô đi đại quân nè chẳng có họ à. Ní đồng bay ngày đi dương admin lược và thiên bật rương vô bài ấy hồi ở cha thế tôi cho chuẩn bị bọn phổ chân thá nhóm xong chuẩn bị lìa bây mất du bồ na địch côn bồ na hả địch côn bồ na comment bồ tay rút đôi chía mình men chỉ xong Atma, no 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 no, nè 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 nè, nít ban tự say trừ, để cún phi rum, nè, cầm bắn thá, Atma nhôm, nè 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 nè, mơ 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 mơ, mơ cả na ba cũng che vinh, bạn mơ không đắng ngay, vì chết ta keng keng, nè, ok. Bà kênh là cạc bà thiên là bọt tẩy vời thách sập quân tùm nón chỉ tờ cô thách nít bà hãy xong say tờ xong nó kháng cắm cái mai cắm chỉ cầu nó hơi cho khăn ông pin đi ông phục ra cho bà dương mình miên rương ở quấy đây đó cho chết vì rương bà nhà hà nó dục bài à rằng si tế có bàn tay ông bộ bài còn tại Pram Phnya cơ rúc chun đó bong ôn chun rung chiết chẳng ơ tên cơ nông niềm cả ná khăn nông niềm khiêm bạc chỉ nét tam ta này dụ bài ông phục bài là bao dương còn tại Pram Phnya Tha sông bê ta đi dây đời khơi mà mặt tàng sang tàng cửa hoa sông bê ta cùng đáp ca khô sna là bao ai đang xây dựng sông tập bàn bấm click đi chào từ bấm click đi chào từ ឥឡូវនេះវានៅតែបន្តឃោសនាបំផុសបំផុលបងប្អូនមិនឲ្យសងប្រាក់ធនាគារតែខ្ញុំអត់មានពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់យកសំឡេងនិងយកឃ្លីបរបស់វាយកមកចាក់ជូនបងប្អូនទេដោយសារតែវាអត់បានព្រមទុកតាមការពិតថ្ងៃនេះមិនមែនជាថ្ងៃដែលតាសវណ្ណត្រូវចេញឡាយទេដោយបានជម្រាបតាំងពីក្បាលទីមកម្លេះគឺឥតបានព្រៀនទុកទេអញ្ចឹងអ្វីអ្វីក៏អត់មាននៅក្នុងដៃតាសវណ្ណគឺគ្មានព្រោះចុះពីចកូតឡានមកមួយទឹកឡើងសូតែម្ដងពួកគិតថាជាថ្ងៃសៅរ៍និងជាថ្ងៃអាទិត្យយើងអត់ចេះយើងចង់សម្រាកតែដោយសារតែវាមានករណីពិសេសអញ្ចឹងទើបហក់ចេញមកជម្រាបបងប្អូនថ្ងៃនេះគឺអង្គពុកប្រាជ្ញរបស់យើងមានការលំអោនកាយសុំទោស3ករណីបន្តមកទៀតមួយទៀតគឺរឿងបញ្ហាការជម្រាបជូនបងប្អូន
Sinh sở rừng át ma mình đã sẽ đập tế bị môn. Ồ, ọc con nà. Nà. Để con ọc con nà. Đòi xa khơi phải xong. Chị tràn ong cầm bông tay. Nhi môn mộc sẽ đập ta sở văn. Chẳng đăng mơ thả ta sở văn. Mình vẹt bằng to. Rư co dạng na chỉ mùi nắng. Bà nhà ha sà sà rư mùi ấy cứ ọt đi. Ngày đi mình men chỉ rương đại trơ này dì khó trơ chỉ mùi nâng bà sáng rưu mùi có sà sà nà sà y tật ọc. Ông bố bạch chỉ nét bằng rùm cú rúp tèm ọc. Tèm sà sà nà. Tèm nạn dô bài. Thôi mạch chui thai rẻ xa sốc xoăn tèm phim đi. Bà giác chanh bao bụ bà chăng nơi kreo bà tê. Đại côn, cả đôi chìa, bọn bọn chân rung chìa thẳng lại. Chọn trăm xâm đây rồi bỏ ta sẽ quán tắc bản năng. Bài khí nê mở rỉ dạ, khí miên cao cầm nọt. Hai phòng cứ tớ phía bàn. Nì dì nữa chứ kì. Bởi tí, tí tí, tay ta hiện bẹt thông minh cho cấp. Cứ việc bớt đó của phần này mà. Chứ nè. Cả lo mau đại ta sẽ vắn prang prang. Chứ liệt bê chắc. Vì đâu khá. Cứ đồng bệnh đọc cho mình. Thôi nâng chụp vào đây. Nâng chùm riêng trọng. Đọc cho mình tranh việc bằng thoi ca chứ chạp. Bớt vào đây chúng ta ban cả lạc đám cần nhét chào. Thôi chô mà chụp. Bọn bọn mặt tỏ. Đời xa thầy bán chạy video vô. Anh nâng dây phẹp thoáng. Ta sẽ bán mình chạy cả họ thì. Anh trì khám áo. Gót khám bánh thá chóng kịch vết cả bật. Ở con nào ổn á. Anh khám bánh thá chóng kịch vết cả bật. Đại là xông bay tại khu lùn ái. Nó còn mình prôm. Mình prôm mình đang hiên bánh chạy cả bật. Tại khu lùn ái trên là nà phong. Hay anh mà hiện điều là anh thá, anh nó kịch về cả bệnh. Anh lớn chè thầm mòn tới khi nhóm xông túc phê đập răm để ti tiết. Đập bay bàn tỏ. Chụp cho môi nóng bay mật, có bàn tài, ca chụp đi, cứ xông chụp tam để dạc cả mình. Chị liệt phê đi. Khi nhóm nâng chơi tốp ta, bong phôn tam để dạc cả mình. Mình đại thế, nhưng mình đại thế xong chùm riêng bọn bọn chân rùm chết dư ạch miên bê. Cả lo mà ta sẽ vắn mình đại miên ảo ca, nâng miên bê tọp của mình bây giờ mất thế. Tại thằng này xong tọp, cảm ơn nó bọc bây giờ mất thế. Lấy này tùm rộm nâng khi nhóm rộng cảm ơn khơi nhờ xa khi nhóm mơ bị mục một chấn khi nhóm bảo bạc mơ lại. Khi nhóm cập bông tại bác tu sạp nè, mơ khẩm bánh bây mật tích nè. Ok, bà miên nè khla lục chăn tha chết tệ miên nè xâm át miên nè khao ơn bật bạc gọt tế tăng thương số văn mùi chặt ca sắp lục xong đại cầm phúng pinh cầm lặng. Ai dụ ha sắp phẩm mối cho nam cho vậy. Trong trình bệnh như đại côn. Đại côn trong số rồi mùi cỏ ấy. Đại côn tăng thường. Trong mặt trong bọ sài chỉ mùi đại côn tên này. Rương sầm nua rồi bọ bè xong. Chúng ta trăng đi, xong cần đại chúng hiệp tham mình men chỉ cô bầm non rồi bóc. Khi ông bệ cả là na khăn sự văn này thì, bạp hơi bạp tiệt, nơi tại trong rừng lất rừng đi. Tại ông cô bệ mình to, bánh hà đi, tốt ở tròn. Rương sắc mình sắc, chứ rương rồi bóc. Rất sợ.
chẳng bố ông mùi chú vật. Có rương rồi bóp là xong. Khám yên tệ tôn đằng ông bộ bà tì. Ok. Chộp cho miên comment lộp mà nẹ. Chộp buộc nhóm sân này giá thả tọp ná. Lộp bút chì và có thả xe thả thao. Phay khai cúc ạc hiên bà chồ mục. Giang mày. Anh chăng ai ta sẽ bán chộp cúc nát tư ấy. Anh sẽ bái chất ấy. Trong khăn đã tới bè nè. Ok. À lấy dương xa là bóng. Cái này lộ mưu. Xa là bóng lên mà tạch tiệt. Dương biên game lên. Xem rắp rầy mật. Vì bố bên đi. Cứ chia. Nhiệt tí rồi bóng rụt rải. Xa là bóng lộ mưu. Còn mà nè, đại quam trô, ông bụng bạc, còn tay cầm bánh thác quam trô, rồi có ok. Xa mà tích lộ mưu. Còn mà nè, đại chân ai ta sẽ bán chạp ngọp, chạp chọp cục, bắt mốc vi phục Facebook, mà nâng anh cầm bánh cho, chê mà lại anh cho. Ở lời này miền bì bọn buồn rồi nè. Dương trong đăng bử. Xa là bọn cái này ổn á. Dương chỉ nẹp là chia thập tay. Dương trong đăng vô cầm lăng. Con trổ. Rồi viên nẹ ok. Nâng nẹ chẳng chìm rai ta sở văn. Ai chạm mử. Ta ta ok. Hay nâng phụ ai để mà chăm. Chị bà ai ta sẽ vắn đến miền bà mạng nè. Tọc. Sa khní ai bị đăng đầy mà đoàn. Dù dù dừng liên game nâng mà đoàn có viên bằng khó tốt ấy đầy. Bà, ọ cún. Ọ cún bóng ôn tèm ọ khní đã khẩm bánh thả quam trô. Ông phục bà. Quam trô ông phục bà mình mến ai ta sẽ vắn nâng tự ứng cuối cả ấy dùm nàng riêng thi. Còn tại trong ai ta sẽ vắn đi miên à giúp át sạch. Đầm bây chìm rai bố à đánh à sky rốt cháu sọc. Bố à khám mai sinh chiết bi đại bà chăng. Chỉ môi nâng sốc xanh thịt hiệp. Anh nâng mà to tiệt. Công plết thả nít chiên thì tí ông rụt ra cho bọn anh. Bà bà ai chắc bà. À lấy ai xạ mở. Bạn năng xong là mồm ai phía khá luôn ọt. Mớ, cầm lăng bà mà nẹ đà anh chanh bốc mò. Lô lên cho môi năng nạ quam trổ. Hãy khơi kê mần mọt kê mần cầm mần. Hãy bàn chật. Mớ. Bọn phố ôn chôn rụm chiết lên cho môi bộ năng tích lô mở. Ông phụ bạch mình mênh đầm nang ở riêng là thạp bị bá. Ông phụ bạch mình mênh đầm nang ở cái nạc bạc. Cái nạc này thì. Ông phụ bạch cứ ông phụ bạch. Đắp anh. Phép bố anh ở chỗ bạc. Bố anh bà chăng cho mùi ông phụ bạch cứ bà chăng cho mùi người ta sử văn. Vô lấy. Khi miên tạ tông ấy cho mùi là thạp bị bá. Khi miên tạ tông ấy cho mùi cái nạc bạc cái nạc này. Hả nắng anh dễ khi mà đoan tiết ở chỗ bạc. Anh còn tầm miên tùa để tì. Bầm phư bác bà chư bà rọt khám ai thả. Bùa anh ạ khó. Cá đất nôm. Rồi bò riêng ra ta bị bà. Lò. Chúng nói ai khá. Mình lò chúng nói ai khá. À nắng chỉ rướng rồi bó. Rồi bò ông phục ra. Ồ. Thang bà chăng lướt lăng. Chúng nói ai khá ngay đi. Cua có bầy.
xoay top là biệt mạch cua quạt bay bằng phlư bong pha ôn là biệt mạch anh đang cứ cò chưa rương bọn anh đây à. À lỡ anh mới anh mưa đó anh mưa ắt mình khơi bùa anh na mưa anh còn ba ai họ mà hãy trên cái bánh này trên mà rứ mũi của anh yên yên nâng yên nâng cầm anh ok nâng bị chớn phế cứ đây mà xóa anh ok phép ở chỗ bát thả mà các bách sam cục đi ông phụ ra cho bà dương bàn khơi đằng cầu khi nông sạch ra đá ngươm các ba làm rồi bùm nó không sử dụng Facebook anh có trả tục ở hỏi hãy chẳng bị áo bộ hãy chẳng bị áo bộ ấy hãy chẳng sử dụng sử bộ ấy mơ khơi tặng ốc nông bê đi bà mạng ngay đó tạ bay ngay đó ngay tạ bay ngay đó ngay chia bị xe nếu bê đai xâm đách để vô ra một trái hôn xe lúc bà cá thà bắt mình ai ăn phục bạp sai tam vật xúc ôi dây vì Việt Nam khá đẹp phát Việt Nam đẹp phát khơi mốc tả anh khơi mốc bụi cho bà ta mò tặng ô à mạ na cầm biên này à sọ về nhà sọ clay à tập về à tập nga à chọ cho về chọ sẽ đâm mò tặng ô bay viên lo nè về để cô tức ở lọ bạn nghe chặt trầy số là ô nè bỏ ấy sẽ bỏ là ngùng trên bọc riết trên bọc riết lấy ai còn bao ai họ mà hãy họ mau cầm anh và chăng cho mui nó ca con trơ rồi bỏ ông nè để con trơ ông phục ra chứ hãy xả mà ắt mi ắt ắt hiên này hiên này anh đang đòi du du lên về từ chân đà mòn đầu nó bằng bốn ô cun ruộng kia ca phía sân thì phía bà mẹ nè ok mà hai bà tha phụ anh kết thân nâng bà plan sân thì phía đi hãy cầm bánh mà mẹ nè ok tập bánh phụ ạ cầm xạ nhì anh còn thả phụ anh thả phụ ạ cầm xạ nhì hãy anh công sẵn khâm hãy anh công sẵn khâm thả anh ai chứ rốt nó không lúc đi mà lúc đúc hai anh tha thay nam mũi anh đang đu là tha bị ban này ban phe à phe anh còn tại khơi các ba phụ ấy nhé tại thưa ba tạ cam nơi ta tạ bon cái nhung á anh coi cái giáo phụ ấy ba đây miền bon phụ na lọp đại ban khơi ta sờ văn bằng ho ba tạ cam tít mũi nơi ta tạ bon cái nhung này miền ai khơi nhỉ chẳng mơ lấy tít chứ đẹp lúc ai cho ba thằng tít chứ tại mình chọn tại nơi bê đại tức rong thả phụ ai nặng đằng còn là đẹp là bê đại tức rong thả phụ ai nặng đằng khi ông ắt thì dễ ai pa po ai thằng ơ hơi chắc ai bong ôn mơ tè sơn á hơi bị cha là ná tam cà cua nè chỉ khi mình đã chụp hôm trước mình đã mọc bị hại bong mum của miền bồ sát của miền hay tiếp xếp song bạn đang dù chân mai thảo đã bao giờ nữa và bạn mình chụp hôm đấy chỉ khi mình đã chụp hôm trước mình đã mọc bị hại bong mum của miền bồ sát của miền hay tiếp xếp song bạn đang dù chân mai thảo đã bao giờ nữa và bạn mình chụp hôm đấy bị cha là na tam cà cua chơi cho cha na khuôn ấy kết khuôn ấy nơi mục Watson giấy pi pon đọc bấy có mơ khuôn ấy kết khuôn ấy
tới đằng hợp. Ok, dương sang không thà. Nâng mình khơi tích tập hiếp bẹp đi khăn ông sống cung khám mẹ. Nì à nát bọt chân áo bì bọn mà phải bay tiệt tệ. Ok. Ở con nạc bọn bọn chân rung chiếc. Ngay đi. Ta sẽ bán xong cửa rụp lia bọn bọn trăm phần này. Ocon chấm phu ca con tư rơ là bọn bọn cả lòng màu. Bà kết mà tôi lần bên đi bay cho nam cốt. Bay cho nam hai. Tăng bì bì bọn đọc bẩm bớt bẹ cần đá. Bẹ cần đá cho nam bì bọn đọc bẩm bớt mà lấy bẹ cần đá cho nam bì bọn mà phầy. Cùng rốt khúc bay cho nam cốt. Rồi bọn ông phục bài. Hai con chỉ lướt đi môi để ông phục bài xong tô. Bây cả lần này không phê giả mùi đôi kia. Ốc con chứ đó. Dương sẽ không thà. Vì liên nam mùi nụ. Dương đừng chụp kia bàn tỏ. Xâm khánh ai trái. Thâm minh như bó ta sẽ vắn đi. Còn ai cao mà hà rì chương thâm minh chỉ cả sạch. Trâm ta tầm bái cục thúc thoa mà đá. À nâng bà hai chìa dương chạy bì lạy. Ta bà chiên đo cầm rớt mà hà rì. Ta sẽ vắn ai sạch. Bởi cao việc cạch. Vì bố chúm nói khăn lưỡi đi chăm su bè thái cứ chê chúm nói cửa thân nặng nặng. Không cao việc cạch. Vì ai đẹp tôn tại đó. Khu các bạn. Chăm bê lại ta sẽ vắn ngọt tờ bạch. Phụ ai sẽ bài chất cho. Họ dương sẽ không tha nâng miên. Nâng miên nạ xin nông trở cô lòng phụ bài họ ngư bài. Mình khóa thì. Né, bằng bốn. Chưa chẳng ạ. Chưa tha viên mình khóa thì. Chưa kết tha mình khóa thì. Ok, ngay đi. Khi nhóm xong, bà chọc. Để tí chụp cho mỗi đồng ăn phục bài trăm phần này. Cô rút chung bố bọn phụ ôn. Sốc cập hiệp lò thay khá luôn là bọn phụ ôn á. Khi nhóm có bàn bài, làm mấy phía bạc. Nè. Nè nè, nè nè, nè nè nè. Ta sẽ bắt mình thông minh bốc bể. Nế, ai, có hút ta. Nế thông minh, thông minh đại bọn bọn khơi nhỏ ngay đó. Nế, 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 nế. Ta bẹ bị ác cả. Bẹ chư. Bẹ cho phụ tập này. Bẹ bắt đuôi bao tay mà đó. Ta khiêm nâng tớ phía ba vì ở chìa. Nế, nế. Chùm ngư bần này kì hơi thà. Chùm ngư xào xa bay chứ. Tại khi ông sẵn khâm tha việc miên cầm rất mà hà rít. Trong tại tục tăng ấy thông mà ra bà nâng nhầm chưa tha. Phải gì mình ấy bà. Dạng chớn á. Tình tuổi. Dương miên bê. Bê xác. Bê chia. Bà cả đây dương đừng chú bính. Mà đoàn tiết. Bà nâng thế rít. Cứ chỉ rưỡng cóp chuột. Trong mình trong miên bọn bọn khá lạc thá. Khi ông dọn lẹ đi. Lẹ nụ. Đầm bấy. Bọc bọn để tìm ông phục rạch. Mình bọc bọn để tìm ông phục rạch thì. Xôm tiền trịp. Riêng trầy. Xú sợ đầy.